Sant ar C'hafe, gavotenn ar C'hap. A Gastell-Paol da Lannuon, a Gerne da Ouelo, ez eus bet savet meur a zon diwar an evajoù. A Gastell-Paol da Lannuon, a Gerne da Ouelo, ez eus bet savet meur a zon diwar an evajoù. Tou evidon keit ha ma vevin, me gav din e lârin netra ne blij din me 'vel ur bannig kafe. Evidon keit ha ma vevin, me gav din e lârin netra ne blij din me 'vel ur bannig kafe. Ur vamm pa gleve bugel kaezh o ouelañ e gavell gant ur bannig kafe gant laezh a ra dezhañ tevel. Ur vamm pa gleve bugel kaezh o ouelañ e gavell gant ur bannig kafe gant laezh a ra dezhañ tevel. Ha neuze div vouezhig vihan a-unan a vouskan netra ne blij din me 'vel ur bannig kafe. Ha neuze div vouezhig vihan a-unan a vouskan netra ne blij din me 'vel ur bannig kafe. Ha pa'z eas Fañch ar paotr faro da welout Janig vrav a lâras dezhi e du-mañ zo chistr ha gwin un arc'hav. Ha pa'z eas Fañch ar paotr faro da welout Janig vrav a lâras dezhi e du-mañ zo chistr ha gwin an arc'hav. Met Jan a respontas a-benn d'e reizhden e sonenn netra ne blij din me 'vel ur bannig kafe. Met Jan a respontas a-benn d'ar c'hresten e sonenn netra ne blij din me 'vel ur bannig kafe. Kafe e tiegezhioù e pinvidik emañ bet a-viskoazh ar c'hiz da ginnig kafe rik war-lerc'h ar prejoù bras. En tiegezhioù pinvidik emañ bet a-viskoazh ar c'hiz da ginnig kafe rik war-lerc'h ar prejoù bras. Aotrounez hag itronezed a glevet o lâret netra ne blij din me 'vel ur bannig kafe. Aotrounez hag itronezed e klevet o lâret netra ne blij din me 'vel ur bannig kafe. Ar paour ivez mesk al ludu en ur paotr prifaotet a domm ur bannig kafe du a-raok mont da gousket. Ar paour ivez mesk al ludu en ur paotr prifaotet a domm ur bannig kafe du a-raok mont da gousket. Hag hep soñjal e baourentez ne wele ec'h hunvre netra ne blij din me 'vel ur bannig kafe. Hag hep soñjal e barantez ne wele ec'h hunvre netra ne blij din me 'vel ur bannig kafe. Kent ul labour ha martolod kerkent m'eo dihunet eo redek da zifenn e lod eus an dour du kalet. Kentañ labour ha martolod kerkent m'eo dihunet eo redek da zifenn e lod eus an dour du kalet. Hag ur velenenn mat d'e dro e lâro hep distro netra ne blij din me 'vel ur bannig kafe. Hag ur wech lennet mat d'e dro e lâro hep distro netra ne blij din me 'vel ur bannig kafe. Ar c'hafe zo ul louzaouenn hep par dreist pep hini en n'hallan ket en ur sonenn ker a-walc'h he meuliñ. Ar c'hafe zo ul louzaouenn hep par dreist pep hini ha n'hallan ket en ur sonenn ker a-walc'h he meuliñ. Va zon a vefe kalz re hir pa'z eo gwir en ur ger netra ne blij din me 'vel ur bannig kafe. Va zon a vefe kalz re hir pa'z eo gwir en ur ger netra ne blij din me 'vel ur bannig kafe. Me a varvo ivez moarvat evel pep krouadur ha m'ho peus c'hoant neuze tud vat d'ober din plijadur. Me a varvo neuze tud vat d'ober din plijadur. Ha me 'deus c'hoant neuze tud vat d'ober din plijadur. Fiver ober ma bet disnedoù na sklaer en ez ger netra den ne blije 'vel ur bannig kafe. Oui, per kovar eus pister dont a sklaer en ez ger netra den ne blije 'vel ur bannig kafe. Netra den ne blije 'vel ur bannig kafe.